Hello, hi, everybody. Kok sanai. Di peralihan kira di peralihan si. Tuy bud basanai si kere nya. Bar se bud nika. Ayaka di peralihan len nei sanai basa hoi bud diri paimani. Dagale kai di peralihan mo kanaya kira di peralihan mo kanaya. Abono tuy because halaiba mo kanaya abono tuy bud basana ni mo kanaya. Abo aina mungsiming thang ka abo aina jang thoki jaga istong sing bye chini nera robo chini koro robo sing thoki bo kai tai ayanga chini koro bo sing thoki bo kai jang thoki jaga mang sitong so amon magan choi nangmani ka tak sasinai choi nangmani ka brok len mo nango kok bro bo nango ane tipra len mo nango kok bro bo nango saman si haste salano chole na ka kok bro nangya diba asai hai je nungmani sungwa bangla bo hindi bo english bo pori bo aron sakire khlai mani nugu sin kok bro ni kobong kai kare sin kok bro script tongoi bo kare sik ajaga bong kai sakire bo khlainai kare sing tamang ka bangla engraji hindi aro komang sing sakire ro khlailai tongo ajaga bong kai sin kok bro department kok bro bang kang sing sakire se khlailaya ma khlaya abo sing no khlainani se sia amon bai na haino kok bro mangna top khlai tongo ana thana ni ka sudu kok bro bagan chimnang samung tangnai kok bro ni bagai simsi samung tangnam musungo kok bro ni bagai samung tangkhai nongo arno dopan samung tangjogo kok bro si puja sing samung kai kok bro to saya tongmaya khibi tori maya kok bro si puja samung kok bro ni bagai samung tangjang no puja gang mia to ani hasuksa sar doctor bisong sino kok sar ka kai tini ka te kaisa ani sar te kaisa yang ni angkoni Ravi Kumar Tirprano ang sini kok bro script sinai bore na kereng bo jotono no phurung na kereng bo age bo mothangai narung mani akpong no ano ang bono kasarnai sar Ravi Kumar Devarma je japan tonge ani kok khanari ang nono kok kasaro ang ni na script no sajogo kabang mas je script kari mani aborong no bang jotono no ani noi jago tongo ang jotono no pori naikha pori naiman bisingo ang study khlai naiman bisingo joton sai klai hingkai songnoi ko youtube o tin sar Ravi Kumar Tripura bo phurungoi tongmani abono joton sai best abono joton sai klai ang pori uya ko nai ang man thangka bono rung thangka ekdom joto spelling no tayong tongo abo app tongo jemoni ko 5G ba phalli mano abono boike pibai mangse ingko khayo spelling khayo 5G nobo pibai no 5G abono bo pibai no spelling khlayo phalli abono bor khai pibai no spelling khlayo ani spelling thama hangka kai abo haya phalli hangkai app basi thanai phal fl phaldi di phaldi hangkai paidi himano ka hangkai pai di paidi abono p by spelling khlaya abono sing sina nango chini kokthai no
boyda spelling khlainaba जोंसे spelling khlainai sin kokbrok kok thaina जोंसे spelling khlaina krang जोंसे spelling khlaina abon boyno sini spelling cholibo जोंसे banam khlai na rungna nago tinin bagai munsungo Sar Ravi Kumar Tripura na kok kasarka ang bai joining na bagai sung bachini kokbrok dopa party teruk khlai borok kuthum lainani kok pirnani kokbrok scheme sara Tripura o pirnani kokbrok ni bagai budike samung kusugoti sanani abono chung malai laina nago abon bagai ang dorno kok kasaran norok ani mukhono tamung jakbai dara song kaka song mama song sar song ar mo kongno khanarari boni aro sogainani ungthung kokrok bagai samung tanglainani kokrok do phalong le